chionn ghoirid, toirt sùil air na 10 geamannan as fheàrr aig a' PlayStation 1. Uill, tha an t-àm ann son a' chonsole a thàinig às a dhèidh agus an console a tha na console-reic as fheàrr a-riamh, am PlayStation 2. Bha an console seo cho mòr-chòrdte nach do stad Sony ga dhèanamh gus dìreach mìos ron an ainmich iad am PlayStation 4. A' reic nas motha na 155 millean consolean agus le leabharlann de 10,828 geamannan, chan eil dad a' tighinn faisg air. Agus, leis sin, tha thu a' faicinn an dùbhlan agam. Tha nas motha na 10,000 geamannan aig a' chonsole seo, agus tha mi dìreach a' dol a thaghadh 10. Tha mi a' creidsinn gum b' urrainn dhut mòran dhaoine a dh'iarraidh mun na 10 geamannan as fheàrr aca son a' chonsole seo, agus gheibheadh tu liosta eadar-dhealaichte gach turas. Ceart ma-thà, seo na 10 geamannan as fheàrr aig am PlayStation 2. Ò aye, cha bhi mi a' taghadh geamannan bho chonsole eile a thàinig thairis le port mar RE4, agus bidh mi a' taghadh aon geama bho gach sreath air sgàth 's, mura dèanainn sin, bidh an liosta seo beagan dòrainneach. Àireamh a 10, Burnout 3 Takedown. Luath, cunnartach agus tòrr spòrs. Thug Burnout 3 a h-uile rud bhon an treud dràibhidh agus thionndaidh e suas gu 11. Leis a' gheama seo, cha robh e dìreach mu na rèisean ach na tubaistean cuideachd. Dhràibheadh tu mun cuairt a rèis-slighe a' feuchainn ri crìochnachadh anns a' chiad àite agus a' feuchainn ri uabhar de na nàmhaidean agad a thoirt a-mach aig an aon àm. Bha an geama seo luath, cho luath. Chruthaich na fuaimean bhon a' gheama àrainneachd fiadhaich, bha na fuaimean cho soilleir agus àrd, agus thug e ort faireachdainn mar gun robh thu dha-rìribh a' dol cho luath ris na càraichean. Bha do chridhe a' pumpadh le gach rèis gun robh feum ort gun do choisich thu air falbh bhon a' chonsole airson anail a ghabhail, agus d' aodach atharrachadh leis am fallas a thàinig bhuat. Ò, agus nuair a thug thu càr eile a-mach, cho sasachail. Àireamh a naoi, Star Wars Battlefront 2. Dè nas fheàrr na coimhead blàr Star Wars air an TV? A' sabaid ann am blàr Star Wars. Sin a thachair le Star Wars Battlefront 2. Bha cothrom agad a bhith mar phàirt de na blàran ainmeil bho shaoghal Star Wars. Hoth, Cloud City, Naboo agus Tatooine, bha iad uile ann. A bheil thu ag iarraidh a' sabaid ann an X-Wing no AT-AT? 'S urrainn dhut. A bheil thu ag iarraidh a' sabaid mar Jedi no Sith? 'S urrainn dhut. Ann an geama seo, thug thu smachd air saighdear a bha a' sabaid ann am blàr, agus ma bhàsaich thu, thug thu smachd air saighdear eile gus an deach aon arm a chur fodha. Leis na gaisgich, thàinig rud eadar-dhealaichte son an t-sreath. Bha e cho spòrsail a bhith ann an smachd air Obi-Wan no Darth Maul, agus, wow, bha iad cho cumhachdail, mar gum bu chòir iad. Ò, bha e cho sasachail a' sabaid an aghaidh gaisgeach le saighdear tuaireamach agus a' buannachadh. Bha Battlefront gu soirbheachail a' cleachdadh cianalas agus seirbheis luchd-leantainn gus aon de na geamannan Star Wars as fheàrr a chunnaic sinn a-riamh a chruthachadh. Àireamh a h-ochd, Ratchet and Clank Up Your Arsenal. 'S e geama eirmseach a th' ann an Ratchet and Clank Up Your Arsenal agus tha e eirmseach bhon an tiotal agus air feadh a' gheama. Thugadh an geama seo thu a' gabhail smachd air Ratchet is Clank, adhbharach mar beothach sentient agus robotach. Fhad 's a bha iad a' cuideachadh muinntir air planaidean eadar-dhealaichte is a' sabaid an aghaidh Doctor Nefarious Olc. Bha an geama luath is riaslach. Smaoinich Banjo-Kazooie air steroids, le iomadh nàmhaidean air an sealadair gu caractaran inntinneach is neònach, bho a' cleachdadh blaster sìmplidh gus an Rift Inducer, a tha a' cruthachadh toll dubh beag a tha a' sùghadh na nàmhaidean suas. Tron a' gheama bha an sgeulachd spòrsail is èibhinn, agus mar an tiotal, bha e làn le àbhachd is inbheach ìosal. Cha b' urrainn dhut dà mhionaid a dhol gun a chluinntinn rudeigin a tha a' ciallachadh rud coinnspisteach son geama leanabh. Thug an geama a h-uile rud bho na geamannan a thàinig roimhe agus rinn e coileanta. Bha thu fhathast a' cruinneachadh boltaichean gus na buill-airm agad a leasachadh, agus thill na caractaran pobalach mar Captain Qwark. Ach a-nis, bha stuth a bharrachd son Clank a dhèanamh, geamannan taobh ann agus b' urrainn dhut a' chumhachd a ghabhail air loidhne còmhla ri caraidean. Dìreach sgoinneil. Àireamh a seachd, Devil May Cry 3. A bheil geama mun cuairt a tha nas luaithe na Devil May Cry 3? 'S dòcha an geama Devil May Cry as fheàrr a th' ann an geama seo, agus bha e aon de na geamannan poblach ann an 2005. ged a thàinig e a-mach aig an aon àm mar Resident Evil 4, Shadow of the Colossus agus God of War. Bha e cudromach gun do chruthaich Capcom geama mòr às dèidh briseadh-dùil Devil May Cry 2, agus chruthaich iad geama mòr a rinn iad. Chaidh iad air ais chun toiseach far nach robh bùth aig Dante fosgailte fhathast, agus thòisich iad air a' gheama le sealg fiadhaich le pizza, a shuidhich an tòn airson a' chòrr den gheama. Gu h-onarach, dìreach, wow. Le toirt a-steach do bhràthair Vergil, bha nàmhaid àraidh agad a bha cheart cho math riut fhèin, agus a chuir an dùbhlan foirfe. Ìomhaighean iongantach, sabaid foirfe, measgachadh sàsachail, clàr-fuaim marbhtach, agus dealbhaidhean nàmhaid a' ruitheachd bho Satan fhèin. Bha an geama seo duilich ach buannachail, ag atharrachadh eadar stoidhlean agus a' feuchainn gach ìre a chrìochnachadh gu coileanta son an sweet S rank fhaighinn. Garaicheadas bho thoiseach gu deireadh le aon de na caractaran as shuaire ann an saoghal nan geamaichean. Àireamh a sia, Okami. Geama den bhliadhna aig IGN ann an 2006, 's e geama sìonta agus brèagha a th' ann an Okami a tha suidhichte ann an saoghal miotasach Iapanach. Tha an geama coltach ri geamannan mar Legend of Zelda, geama action adventure far an rannsaich thu an saoghal, a' fuasgladh thòimhseachain is tiugh-fhuath, a' sabaid an aghaidh nàimhdean agus a' coinneamh ri caractaran dathte. A' dol ceum air falbh bho na grafaigean a bha cumanta son an PlayStation 2, bha an geama seo a' coimhead mar gum biodh e air a pheantadh ann an inc is dath-uisge. Stoidhle a tha fhathast gun a leithid chun an latha an-diugh. B' urrainn dhut stad a chur air a' gheama son na tòimhseachain agad fhuasgladh leis a' bhruis peant agad, agus bha e furasta a dhol air chall a ruith tro na suidheachain brèagha, a' coinneamh ris na caractaran iongantach agus a' cluinntinn na sgeulachdan aca. Ma gheibheas tu an cothrom, chanainn gu bheil e cudromach gun toir thu fhèin air ais don t-saoghal bheairteach bheòthail Okami. Àireamh a còig, God of War 2. An robh thu riamh a' smaoineachadh, dè thachair don Colossus of Rhodes? Thachair Kratos. A' gluasad an sgeulachd bhon a' chiad gheama air adhart, cluichidh thu mar Kratos a-rithist ach an turas seo chan eil Zeus toilichte leat. Tron gheama, bidh thu a' sabaid ann an àiteachan ainmeil agus an aghaidh gaisgich ainmeil bho mhiotas-eòlas Greucach, a' sgrios gach nì nad shealladh. Chan eil an geama seo son na daoine a tha lagh-chùis, mar a tha Kratos a' dol tron a' gheama a' marbhadh na caractaran eile ann an dòighean cruthachail gu dearbh. Caractaran ainmeil mar Theseus, Icarus agus Perseus, bidh iad uile a' coinneamh ris a' chinnmhainn aca. Heck, tha na cinnmhainnean a' coinneamh ris na cinnmhainn aca cuideachd aig làmhan Kratos. Tha an sgeulachd seo nas fheàrr na sgeulachdan miotas-eòlas Greucach, agus feumar na sgrìobhadairean a mholadh air a shon. Cha do chaill iad aon mhion-fhiosrachadh agus ghlac iad gu fìrinneach an fhòirneart agus am mealladh bho na sgeulachdan t-uasail. Agus dè mu dheidhinn a' ghuth aig Terence C. Carson airson Kratos? Coileanta. Àireamh a ceithir, Silent Hill 2. Nise, 's e seo uabhas mar sin. Faigh James litir bhon a' bhean mharbh aice às dèidh dhi a bhith marbh airson trì bliadhnaichean, agus leis sin, tòisich an trom-laighe. Thig e a-steach dhan bhaile Silent Hill airson a bhean a lorg, agus bhon sin, feumaidh James a dhol tron bhaile ceòthach, dorcha is tathaite, a' tachairt ri diofar seòrsa olc ann an dòchas gun nì e a' chùis air dìomhaireachd den bhean mharbh aice. Bha a h-uile rud gum biodh dùil agad ann an geama uabhas mar sin a tha seo. Iuchraichean, sansalan, nuadh-lorg uagalta, tòimhseachanan, uilebheistean agus deamhain a dh'fhàg inbheachan nan cadal leis an toileas air. Chruthaich a h-uile rud ann an geama seo àrainneachd ghealtach. Am fuaim a' greacail air feadh a' gheama, sàr-chomas a' cheòthain far an tàinig na h-uabharachd gu slaodach ann an sealladh, agus an uabharachd inntinn-eòlach bho na trannsachan fuiltheach gu an sgreuchail mucan. Leis smachd agad air a' charactar, dh'fhàs an eagal. Cha robh e mar coimhead film, bha thu ann an sin, a' faireachdainn a h-uile fuaim mun do chuairt, a' dol mun cuairt oiseanan gu slaodach air sgàth 's nach robh thu deiseil son a bha a' tighinn. Oh, agus Pyramid Head. Fuck! Àireamh a trì. Metal Gear Solid Snake Eater. Tha thu Snake, ach cha robh thu ann an dòigh a tha thu cleachdte ris. Tha thu Big Boss, an duine anns an tàinig an DNA Solid Snake. Suidhichte ann an jungle aig àm an Cold War, thug an geama seo stealth chun an ath ìre. ag obair do shlì tro na nàmhadan agad agus fiadh beothaich. Às dèidh Metal Gear Solid 2, cha robh sinn cinnteach far a bheil an t-sreath a' dol, ach b' e seo taghadh sàr-chomas ann an seanchas a dhol air ais chun àm air falbh, a' faicinn càit an tòisich an sgeulachd aig Solid Snake. Thug an geama seo mechanics ùr bho sealgaireachd airson a cumail beò, leigheasadh an lotan agad agus ag atharrachadh do bhreac-rìoghachd son a cumail falaichte. Thug e eileamaid mar sin fìor gus an gnè stealth. Bha na grafaigean eireachdail, gu h-àraid airson geama PlayStation 2, agus bha an sgeulachd bòidheach le co-dhùnadh cumhachdail a th' ann. Bha na ceannardan cruthachail mar bhiodh dùil agad leis gun robh The End agus The Sorrow air leth ainmeil. Às dèidh a chluich Metal Gear Solid 2, bha sinn dìreach ag iarraidh geama far a bheil Solid Snake am prìomh charactar. Cha d' fhuair sinn sin. Fhuair sinn nas fheàrr. Àireamh a dhà, Shadow of the Colossus. Ann an àm far a bheil sinn air remakes gu leòr fhaicinn, 's e an geama seo aon de na geamannan a bha airidh air an remake aige. Chan e dìreach geama a th' ann an geama seo ach 's e pìos ealain a th' ann. Bhon an sgeulachd gus na grafaigean, na mion-fhiosrachadh gus a' cheòl, chaidh a h-uile pìos a dhèanamh airson d' anail a thoirt air falbh. Cha do chluich thu an geama seo airson spòrs a bhith agad, ach chluich thu an geama seo airson na faireachdainnean a chuir e ort. Tha am pailteas de mhionaidean iongantach seo cuideachd, bhon am marcadh an each agad tron an achadh gus a' chiad turas a chunnaic thu Colossus. Dh'inns an geama seo sgeulachd às aonais feumadh air faclan a chleachdadh. Tha e dìreach thusa leis an aon charaid agad, an each agad, a' dol tron saoghal samhach is fàsach. Dh'fhaighnich an geama ceistean, thug e roghainnean dhut, dè cho fad 's a tèideadh thu son an tè no fear-gaoil agad. Àireamh a h-aon, GTA San... Na, seo an liosta agam, Vice City. Ceart, thuirt mi aig an toiseach gum biodh mi a' taghadh aon gheama bho gach sreath, agus, nam cheann, chuala mi a h-uile duine a' cantainn, 'S e San Andreas an geama as fheàrr a th' ann, an geama GTA, agus an geama as fheàrr air a' chonsole. Ach ged a bha San Andreas air leth sgoinneil, bha e Vice City dhòmhsa a bha coileanta. Aye, b' urrainn dhut do bhòidhcheadh atharrachadh, b' urrainn dhut a dhol tron an speur le jetpack ort agus a' tuiteam le parachute ort agus bha Samuel L. Jackson ann. Ach bha e Vice City a bha an gaol agam air. Bhon na guthan tàlantach aig Ray Liotta, Dennis Hopper, William Fichtner, Tom Sizemore, Burt Reynolds, Lee Majors, Gary Busey, Danny Trejo agus Philip Michael Thomas bho Miami Vice, far a fhuair an geama iomadach de nòiseanan aca, gu na h-àiteachan, na caractaran, na càraichean, an sgeulachd, na sgeulachdan am broinn an sgeulachd, agus na miseanan. Oh yeah, agus am pàirt as fheàrr, an ceòl is an rèidio. Bha an geama seo spòrsail bhon a' chiad mhionaid gus am fear mu dheireadh. Bha e mar film clasaigeach ann an loidhne le Reservoir Dogs no Scarface. Bha e brùideil is fòirneartach, ach aig an aon àm èibhinn is glic. Dh'fhàs GTA bho neart gu neart, a' ruigsinn àirdean ùr leis a h-uile geama ùr a chuir iad a-mach, ach 's e an geama seo far am faca sinn an rathad a ghabhadh Rockstar leis gach geama. Dhòmhsa, bha cus susbaint ann an San Andreas an taca ri Vice City. Le Vice City, rinn Rockstar an geama coileanta son a' chonsole PlayStation 2. Sin e, na 10 geamannan as fheàrr son PlayStation 2. Dè chuireadh tu ann an liosta agad? A bheil thu ag aontachadh leam? Tha fios agad air an ath phàirt. Fàg comment leis na 10 geamannan son an PlayStation 2 as fheàrr agad, fàg like, share agus subscribe, agus chì mi sibh ann an ath video far an toir sinn sùil air an PlayStation 3. Tìoraidh!